A tang deuh cang sarihnak na rel si ahcun nupi le kong a chim dih hnuah va le kong a vun chim ṭhan i va le hna nan nupi le he nan um tikah nan nupi le kha upat ve hna u law hmaizah hna u law daw tein um u law um der thawm. They are weaker vessel ati. Weaker vessel ti cu direct ka leh cun um kuai fawi an si caah nan nupi le he khuan an sak tikah theithiamnak bak he nan um lai ee tiah vale nih nupi le thlenning kong hi a kan hmuhsak. Pathian minung hna, vale nih nupi thlen ma fawi deuh maw, nupi le nih vale thlen dah fawi deuh ti cu in hal hna usalaw tampi nan chim lai. Keimah nih ka ruahnak ahcun vale nih nupi thlen hi thil har pakhat cu si ve rua te ka ruah i nupi le nih vale thlen zong cu a har caan um ai lo dih lo nain a tlangpi thu in vale nih nupi thlen hi nupi le nih vale thlennak in a har caan a tam ve ko rua tiah ka ruah. Vale nih kan nupi le hi zeitindah kan thlen hna lai tiah cun annih cu um der thawm an si caah a kuai fawimi an si caah kut zo bak lo ding hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Nan nih ram i nan i cum nan i thong ti lonak cu law nih an ṭem hna i nan i cum nan i thong ti lo. Tu zeitluk paṭhawng zong nan nupi le nan tawng ngam ti hna lo. Laitlang ah um law nupi phiu pho a ti ding hi nan ṭhahnem ngai. Ha hum hum a ti ding bak hi minung tampi nan um. Hika ram ah nan ra phak tikah law nih an ṭem ciammam hna i nupi benghnak nawl nan nei lo i na bengh sual a si si ahcun na hngalh bantukin computer nih an ṭhen hna si ahcun na re theih tuk lai kha na hngalh caah nupi nan tongh ngam lonak si. Nan thinlung chung cun voi tam tuk nan bengh rua hna tiah ka ruah. Sinain a takin bengh awk a si lonak kha Cathiang zong nih a kan hmuhsak i ramphung zong nih a kan kilven i khattelei cun a sunglawi ngai. Sinain cu bengh khawh an si lonak cu a cheu nupi le nih lornak an hman ve ciammam i ni na ramdang ummi nupi le hi a lormi tampi kan um. Zeikhom an siseh law an va lor pek, zeitluk i chim an ngeih lo pek ah kan nupi le an si cang hnu cu thih thlan kan i thlak bak hi an nun thlen ding bak hi vale nih kan rian a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Kan innchungkhar khar kong kan cheuh ve hmanh hna lai. Kan nu hi nufang khat a si. Innchungkhar khar i nufang khat ṭhit cu a men lo ngaingai mi si. Zeicahtiah cun an ngakchia tein no timi hi an thei bal lo. A timi hi an thei bal lo. E e e lawng tein a ṭhang i kan i um tiang hi e bawa in a ṭhang mi si. E ka ti dimi cu yes ti kha a duhmi paoh hi nu le pa nih rak tuahpiak mi si. A duhmi paoh kha nu le pa nih rak tuahpiakmi fanu fang khat si. Pian cu a piangthar ko nain Pathian rianṭuanmi he kan hun i um tikah hin thlen a hauhnak tete zong tampi a um. Anih cu khuasak kho deuh an rak si i kannih cu a nung menmen kan si. Kan khuasak ning hi ai dang ngaingai. Anih cu phaisa ka punghman tein a rak hmangmi si. Kannih cu kan innchungkhar i phaisa tom a hmu bal lomi kan si. Phaisa a hmang pengmi nupi le phaisa a hmu bal lomi pacang i um cu a fawi lo caan tampi a um. Asinain ka ka in ka cawnpiak bak lo. Ka ka lawng ka cawnpiak lo. A sik zong ka si lo nain e ka nupi a si cang hnu ahcun zei bantuk bo ah si zongah thih thlan kan i thlak bak ding hi Bawipa ka thlacamnak a si ka ti. Khua cu kan sa ṭi i Zeitindah nu nih ka thlen khawh lai tiah thla ka cam. Thil in a nun thlen ka duh tikah zeitindah ka tuah tiah cun thil kan cawkpiak lai a ka ti ah hin lungwak duh lo. Thil kan cawkpiak lai a ka ti ah hin Kei cu thil ka hau lo i ka langh lo paoh ahcun a za ko tiah ka ti. Thil a ka cawkpiak nik paoh ah hin thil cawk ka hauh lonak le thil a biapit lonak kong ka tampi ka chimh. Nangmah tu hi ka dawt te na duh ahcun i cawk ka ti i a ka cawkpiak khawh lo khan amah cu ai cawk. Van ṭhat ti khi si lai cu. Kum hran kan i thlau kan nu he hin. Kan nu he kum hran kan i thlau i tette ka khanmi cu ka fale vialte lakah fanu upa bik na si ka ti. Ka fale vialte lakah fanu upa bik khing ah khan ka chiah. Thil kan cawkpiak lai ka ti. Ah hinak hin a herhmi a dang biapi deuh i kei cu a poi lo thil hruk ka thiam ko i bawngbi zun hnih te he kai thleng lengmang lai a tlamtling ko. Nangmah i cawk ka ti. E ti rak kar le ai cawk. Lungmah ka si lo, a cak zong ka ca lo. Sinan a ka zoh lengmang i, kan pa design bak hi design hmaan bak a si ti kha hngalh i ka khat hmanh sik loin thil cawk vialte hi a ngol dih cikcek. A hlan i a thil na tam ning hi khuaruahhar taktak ka si. Angkileng a tiah yong sung bakin a nungak te i thil rak cawmi si caah a khat a bi zu hi ti cawk lo si. Sinan atu ahcun ka nun kha zoh lengmang i thil zeihmanh a si lo kha ka nun ah khan a hmuh i kan nu ai thlen ning hi khuaruahhar taktak a si. Nai Canada kan kal ah tette khang i amah nih chimmi si caah ka chim lai. Then hi a rak ka sawm tawn. Kan i then lai a ka ti. Zia ka ti. Na rian lungwah ka ua ta na lo ti. Oh, sama. Then ding ah cun kan ṭhit ṭung lo tiah ka ti. Kan i then ko lai. Inn hngak bak ah na ka ṭhit. Hi bantuk poah i Pathian rianṭuan hi ka vuai a ka ti caan hi a um. Cucu amah bak nih Canada tette khanmi si. Ai thlen hnu cun atu hi mingala sawng puai tuah ṭhan a duh. Nain caan ka pe ve ti lo. Zeitluk in dah ka tlaihchan tiah cun banhla cawk ah hin ai ve banhla lawnglawng a duh. Dawr i hun zuar ah hin ai ve banhla e kei cu banhla nan duh maw ani cu dawr hngak mi si ca banhla nan duh maw ti e kan ngei e a kal tak hna i hnu a rami sinah khin kei cu ai ve ben hla lawng ka duh tiah ti ka ti mi cu ah na luan na ka duh ah keimah na ka duh kha za kan khua ban hla tiang duh cu na luan tiah ka ti. Hi kan nu hi kan nun in Pathian nih rian a ṭuan i ai thlengmi nu ahcun ai thleng bakmi si. Kan nu cu theimi nih nan theih lai hi a ṭa len si a ṭa len um hi. Pumrua le exercise tuahnak le pumrua khan lentecelh in Rangoon ah a rak kal i ai rak telmi khi si. Ani a rian cu i ṭamh khi an rian khi si. Cu bak khe cun kan i um ciammam i amen lo ngaingai. Sihmanhsehlaw um derthawm ka nupi si kha ka hngalh i thla ka cam kan nun bakin lam ka hruai i kan i um tlawmpal ah an nun ai thleng i nihin Pathian rian ka ṭuannak i ka hlawhtlin le tlinlonak i tawhtlaitu nupi ṭha Pathian nih a ka thlenpiak. Nai Canada kan kal ah tette khang ve ko tiah Khrihfabu nih khan an hnek i ka khan ka ṭhu i tette khang ciammam i a ka ṭahter tuk ning he hi ti bak khan a ka kherh. A re ya upa pi cu tluk i ṭah tuk ka liang ki bak hi i ti bak khan a ka khawn. Kan pa hi then ka rak sawmnak hi a voi a tampi. Then ka rak sawmnak a ruang cu a si a rak fak i phaisa ngei lo caah kan re rak theih tuk caah ka lung a dong i ka thlen. Kan i um ka te hna i lakphak ti ka ding lai tiah rak ka hal i zakhat ca hna ka rak pek i zakhat ca lawng ka rak ngei cu. Zakhat ca cu hi bantuk la zakhat in lakphak ti ka ding lo tiah a rak hlonhnak kong vialte kha a phawh ciammam i maw kan i te ka liang ki bak hi Ti bak khin a ka khawn i thazaang an lak ning cu member pawl nih ah nangmah zarkhat phungchimnak in nan nu tete khanmi nih thazaang kan la deuh tiah an ti i thazaang tampi an la. Zeidah chim ka duh tiah cun kan nupi le hi bawmh an hauhnak area ai lo cio lai lo. Kan nupi le bawmh ding hi pasal a si bakmi nih kan rian cu si. Cu hei zoh i nupi le te hna i thlen kho lo kum hnih i lung hei dong i hei ma ka dang hei kawl lengmang te hna cu a pasal lo taktak si. Kan ṭhit cang hnu hnu ah cun um derthawm an si caah kan thlen khawh hna hlan lo bak kha thla kan cam i pacang nih hin thlen kan i zuam hrimhrim awk a si. Nupi le thlennak i lam ṭha bikmi cu um derthawm an si, ṭial lo an si ti i theihthiam bu te kan umpi peng hna si ahcun nikhat caan khatkhat ahcun Bawipa nih a thlen tawn hna ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A tanglei ah Peter nih tehte khaanmi cu vale hna nan nupile hi theihthiamnak he khua sau law um derthawm an si kha hngal peng hna u law ti. Kan nupile he khua kan sak tikah hin ṭia lo an si hi theihthiam a hau ngaingai. A cheu cu pa cu a ṭhawngmi kan si caah kanmah ṭhawn ning khan kan kalpi peng hna i cu kanmah ṭhawn ning i kan kalpinak na nih hin innchungkhar khar a hrawhmi hi a rak tampi. Cucaah kan nupi le derthawmnak an ngeih sual a si siah cun zohchunh awk tlak te kan umpi hna nak hin kar hlanpi hna usalaw kan nupi le hi nupi ṭha kum zeimawzat ahcun an cang hrimhrim lai. Kan vale hi a rauh hlan ah pasal ṭha an i cang lai. A donghnak lei i thazaang vun pek ka duhmi cu a caan ahcun nu le va hi kan i kaih lo tiah kan ti tawn. Kan i kaih lo tiah nan lung chung nan ruah caan um lai. Kan nupi le kan pa, keimah le kan nu, kan uatana mi ai kaih lo i kan zia zong ai lo lo tiah kan ti. Ai a um ṭi phun kan si lo, kan zia ai lo lo tiah kan ti tawn i Pathian nih innchungkhar a ser ah hin ai lomi fonh si loin ai lo lomi a kan fonh ti hi zeitik hmanh ah na run philh lai lo. Nupi a tha thut ahcun vale an fel. Vale an puar ahcun nupi le an lung a nem. A puar le puar kha rak um ṭi ahcun ai kheuh dih ding an si kha Pathian nih a theih caah lungnem le lungsau a fonh, thathu le a ṭangmi a fonh, a daithlangmi le a felmi a kan fonh hi Pathian a va thiam ve. Cucaah cun pei nihin ni tiang khua kan sak cu kan zia ai lawh lomi hi God's plan a si. I lo u selaw a fel veve mi nih nan kan lonh lai, a daithlang veve mi hi khoika dah khua kan sak lai. Cucaah a fel le fel lo a kan ṭuai, daithlang le thlang lo a kan ṭuai, lungsau le thinbul a kan ṭuai i cuticun innchungkhar khal a kal khawh nakhnga ding caah ai kaihmi nak nakin ai kaih lo deuh hi Pathian nih fonhmi kan si hi na theih a si si ahcun aw kan nu nang na dai a va thlang tuk nain kei ka fel hi Pathian pale ning a si ti hi nan philh lo ding ah ka duhmi si. Pastor pa nupi nih ka sinah tette khanmi cu kannih kan pa cu a ti lungzi ai thleng i hitin lungzi ai vun thleng i bawngbi ai vun thlen i leng a chuah khin a lungzi kha hikan tuang a thlak tak ti tlawmpal ah angki chungnawh kha hikan a thlak tak ti hi inn leng a chuah khan cun thlak tak mi pakhat a ngei i leng a chuah lai ah hin a lungzi ka khomh a bawngbi chungnawh ka khomh i bil piak hau ve ti aw an pa cu a dai a thlang taktak nan an nu hi hngerhteril ser a si an nu ca fat oh makha hna pahnih kha rak i um hna hlah selaw kha hna pastor inn kan kal ah khan an bawngbi chung nawh kha kan i pah dih lai i a fel le fel lo a rak tuai hna nak kha makha ruang a si. Pathian hi a ṭha taktak si. Kei zong hi hmunthur a rem bak lomi bawngbi zong hi tite a chiami ka si ve. Khatalei kong tu cu Chim ti lai lo e. Kei zong kha thil tla ceuceu tein a balmi ka si. A caan ahcun thil bil a huammi le a huam lomi kha a kan fonh. A caan ahcun a phit talumi le a felmi a kan fonh kha nan thei ko lo mei? Ha? Nan i lo mei nan nupa kha lo hlah makha nan i lawh lomi kha ṭhennak ah maw hmang lai cih makha kha God's plan a si. Hallelujah! A fel le fel lo kan i ṭuai dok ka tu tiang khua kan sak i fanu le fapa kan cawm hna cu a fel le fel rak i ṭuai hna selaw nang le kei khoika dah khua kan rak sak hnga. A fel le fel ai ṭuaimi zong cu an um pingpang ko nain a tam deuh cu ai lo lomi a kan ṭuaimi hi hawi lakah khua sa hna seh ti Pathian na kan duh caah si. Theihthiamnak he innchungkhar kha kan kalpi siah cun Pathian nih kan innchungkhar ah sunparnak a co ko lai ti hi. Na nupi na bawm kho maw? Nan pa na bawm kho maw? A pasal bakmi cu a nupi kha thihthlan a thlak lai. A pasal bakmi cu a nupi kha khen ai zuam lai. A nusal bak vemi cu a pasal kha thihthlan thlak ai zuam lai. Thlen ai zuammi nu cu Pathian minung Sarah bantuk lungput a ngeimi nan si ti hi tuzan ah how to help or how to change a partner weakness ti hi nan sinah family kong he pehtlai in tanta ka duhmi si. Rin i bawm hna usih. Nupi le nih va le hi kan bawm u. Bawmh kan herhnak area tampi i soi hlah usih. Nan nih chung cu cu phun nan si tiah chungkhar le boruak kong coih kha hmang hrimhrim ti hlah. Kan innchungkhar kha kha mi daithlang phun kan si zongah mi daithlang phun he dawh nangmah kha a kan tonter cu. Cucaah kan bia he rin thleng u selaw, i bawm u selaw, kan innchungkhar khar ah hin kal kan mak ka kir timi biafang hi khuachia hmurka in a rami si. Zeitik hmanh ah, zei ruang hmanh ah i ṭhen hlah u selaw, thihkhan i thla hna u selaw, kan innchungkhar khar ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat u seh.